Animales que desaparecerán para el año 2025. Solo una advertencia, este video podría entristecerte. Primero, tenemos a los koalas, y si no lo sabías, solo se encuentran en Australia. Desafortunadamente, habrán desaparecido por completo para el año 2025 debido a los incendios forestales y las sequías extremas. Luego, tenemos a los perezosos. Su estado de peligro se debe a su baja tasa de reproducción, agravada por su naturaleza letárgica. Además, tienden a caer desde grandes alturas. Después, tenemos a los pandas, con solo 1.500 individuos restantes en el mundo y alrededor de 600 de ellos viviendo en cautiverio. Al igual que los perezosos, los pandas tienen dificultades para reproducirse a una tasa suficiente para su supervivencia. Y finalmente, tenemos al orangután de Sumatra. Exclusivamente encontrados en la isla indonesia de Sumatra, estas criaturas dulces e inteligentes están en peligro crítico de extinción. Su población ha disminuido rápidamente debido a la deforestación, la pérdida de hábitat y la caza ilegal, con estimaciones que sugieren que menos de 14.000 orangutanes de Sumatra permanecen en estado salvaje. Su futuro está en peligro. Los 3 animales más terribles que existieron y de cuya existencia no tenías conocimiento. Número 3. El titanoboa. Esta serpiente prehistórica, que vivió hace unos 60 millones de años, es una de las criaturas más terroríficas que se conocen. El titanoboa es una de las criaturas más aterradoras conocidas por el hombre. Mide entre 39 a 49 metros y pesa hasta 1.200 kilogramos, dominando los ecosistemas con sus 1.200 kilogramos, especialmente en Estados Unidos. Número 2. El escorpión pulmonar. Un antiguo escorpión de la era carbonífera, que vivió hace aproximadamente 345 a 330 millones de años. Midiendo hasta 2 metros de largo, superaba el tamaño de todos los escorpiones actuales. Su apariencia imponente probablemente lo hizo un depredador asombroso en su tiempo. Número 1. Gigantopithecus. El primate más grande que jamás haya existido, este homínido colosal existió hace unos 100.000 años. Midiendo hasta 10 metros y pesando hasta 1.300 kilogramos, era una figura imponente, pero probablemente un herbívoro pacífico. Factores como el cambio climático y la competencia con los humanos, así como el hecho de que era un herbívoro pacífico, contribuyeron a la desaparición de este homínido colosal. Los 3 animales más fuertes del mundo. Número 3. El gorila en el corazón de la selva. Los gorilas están parados como los titanes de la fuerza. Sus enormes brazos están llenos de músculos, evocando la sensación de peligro inminente. Pueden romper ramas y torcer el metal, como si no conocieran los límites de los materiales del mundo. Un simple gesto de su formidable poder es suficiente para darte escalofríos. Número 2. El oso pardo. Cuando se trata de fuerza bruta y primitiva, el oso pardo se encuentra como el campeón de peso pesado del reino animal. Imagina una criatura capaz de girar sin esfuerzo las rocas como si fueran simples piedras. Sus garras afiladas y mortales pueden desgarrar la carne y los huesos con facilidad, mostrando una ferocidad tan impresionante como aterradora. La fuerza bruta del oso pardo haría retroceder incluso a los competidores más poderosos. Antes de darte el número 1, piensa en los suscriptores y en el video número 1. El elefante africano, un gigante dulce, lleva la corona del reino de la fuerza terrestre. Su cuerpo colosal, adornado con músculos robustos, puede derribar árboles y provocar terremotos a cada paso. Los 3 animales más rápidos del mundo. Número 3. El guepardo. Es el verdadero rey de la velocidad. Con una aceleración vertiginosa, puede alcanzar velocidades increíbles en cuestión de segundos. Es capaz de correr hasta 100 km por hora, convirtiéndolo en el animal terrestre más rápido. Imagina correr tan rápido como un auto número 2, el marlín negro. Este pez es conocido por su destreza en el mar y su capacidad para nadar a velocidades increíbles, con una velocidad máxima de casi 130 km/h. Es considerado el animal marino más rápido del mundo. Es como un cohete submarino. Antes de darte el número 1, piensa en suscriptores. ¿Y le gustó el video número 1? El halcón peregrino con alas afiladas y una técnica de caza impresionante puede alcanzar velocidades de más de 320 km/h cuando se sumerge en picado para atrapar a su presa. Es el depredador más rápido del mundo animal, el rey del aire. Es como si Superman se convirtiera en un pájaro. Imagina ser tan rápido como sus animales, correr a una velocidad vertiginosa o nadar con gracia en las profundidades del océano.
¿Qué harías con tanta velocidad? Cuéntamelo en los comentarios y suscríbete.